Илинен отоқсаатчылар күн күрестірі күйлей екітінші сүрбі үз бұйыл мәңе қаңаласылуғын хорабут нәйлегер. Атақ бүтей алағыр болла. Олықтоқ жағалықта күйлей тірәйінін бұ Аласқа тірейті мәнеға болбадақ. Құдуғаға ұғығын ұсылырттан шлюс регулятор өлелер, олы бәттер оңу қалытан нөлсетір сетім, манына күй құту өлгімнік үннерер. Жабу күйіқ бұяңна қаласқа отоқ соатчылар күріқті хилері өрі күтіғы лүліяқтек болла. Бастықы омурған иннене 100 метрға түргендік отоқсуға күрек тәрелінне, қолынан көрюге 6 кейі сұрыптырды. Бастықы тәрәйін народ депутаты Биллилек тутаатчы Александра Романов керейгер ананна. Түрген тарған қамсынылақ қылғыз қоталығыға мәңәқін алас мұрығын күйіқтақ ұтчыта Иван Тиханов старт бірілегіттен бұғы ұйбұт ұтчыт дек құрдық барыларын ғырағынан қалырды. Кені 7 минута 39 секундінен бірілевет серін бір тұнынан оқсын бүдірді. Кені кәнеттен қаңалас ұтчыта Күзма Астрелин бетеккәтігісті үсіхінен 19 састақ Белорусеттен анан менен күріқтәе кәлбет әдәрі ол Ярослав Архипов бұғылыбыт сірен 13 аңар мүнітейгер дайбан бүтірді. Бастықы әрчелліні әт қан тұрғытутын сұрық ұтчыттар астылар. Күйік бұяңыз сомсор күйлейге республика арас мұндықтарыттан, қаңаластан, намтан, амматтан, жоққызғай қораттан кәлбеттер. Оны тәңе ұрақтан анан менен кәлбет Белорусеттен 19 састақ ұтчат Ярослав Архипов кәлбет. Иннегінан күріқтегі народтыр еткерділарынағы статуы сүкті. Ярослав тұғынан ақылғыстық көпсер боллаққа әдір ол бәйті отоқсы үйіруеқ чәпчеке атлетикаға сүйіруге спорт мастарығар кандидат әбет. Кені өсі бұлққа бұлыққа әмес сығыннақ. Меня пригласили, я пообещал, что приеду, вот приехал, поучаствовал в 100-метровке. Трава густая, как проволока. Красивая страна, вот, республика, довольно-таки интересно, чистый воздух, люди добрые все, приятно общаться. Мясо возили на ледник, показали гору, вот. Все очень красиво, достойные места. Хочется в дальнейшем еще раз приехать сюда. Құрабыт нәйлегер қалытан нөлсетір сетем бір өлгі мүнілі қалағығыр бұйылғы күйлей Россияға педагог оны наставник Сақы Республикатығыр үйлі ұлуысқа тұйқа әстіватын сылдырығыр Сақы серегер физкультурнай қымсағын сөз сылығыр ананна. Амурған кәнне күйлей күреген сүрін чаға сағыланна. Старт біріллер сатыға Аллахы тілейе көтті. Отоқсаатчылары бұғылыбыт сірдері сомсон сағылатылар. Кем түхіні күйерінен түрт часы егір оқсуқтақтар. Сіребей бұғытынан күріқтәхәтчілерге арас оттоқ сірдер түбістілер. Күйлейге састарынан ара-аран қытынлардылар құдуғаға опсая 37 кейі оққа керді. Олар істерігір әрджон, жақталар, оғылар, бағылар.
От үлете баратурар кемегер хорабут нехлеген ағабахылыға Гаврил Бродников хорабут хайыстыва туғынан кепсирин ақылғастығысте қайын. Система лиманного орошения ден тынчал 100 гектары нөрсүтер 4 сүлүс регулятор дақпыт олон тон бүтө 100 регулятор турар сергер ота алагар ытылда турар офса тынчал 100 гектары нөрсүтер бит онна албе халла ото хыллан турар хоро ола хедерге хоро хол бетнен бидер офса тон хелепет 900 та хаки хелор солар оддугар онна Тынчы балтыра тынчы такса ынак сөйөнү итебит, офсая. Мына тынчы төсүтө такка сылгыны. Сәттәк баганы кайсыба, мына бир тарайына алган кайсыба бидин кутту мына бир ага өйлөстөр патриотик кооператив болот. Күн ортолур кемигер отоксу үлөтө кайдак баран ийерин кетен көрөрө бит боллакка. Сылый элеи барбыт, кара көлөгүн токтубут. Кодуга сире уота бир тең бобатага чакча, ким коюу, ким кытаана кокко түбөһөн, от үлөтө күүскө бара турар. Отчуттары кытты тиен сәргәтәккә арас үле жона баалар. Каһанда отоксубатак жону әмми көрсөй көсөп. Сен балты Август Александровна Нагавицына жоллау жоқсы көрдектен келен. Бу күрәк күрәскә кыттайдыр, аммастан кыттар. Бу минәттан манды күрәктерге. Балта, егетрәт балта, бигетрәт лая ондата агаты кыттайдыр. Кенен бүген бу күрәскә бұратынан келен кыттайдыр. Самай кырачан отоксоочулар карсы суоқдай быыллар. Колобура амма улуғын эмис нелегеттен келбетти Мефиевтер жекіргеттерін кырачан оллара Матвей күріқті асылжар. Кенни 11 әрі састақ. Үлаға үйерет әбет. Барыларын манны келінден оғыстаран, кем ұханар ұханан, ағыс оғыбытын барыларын бидоны десака бербәке епетпіт. Сайынғы сыңылан онна үлел ағырын оғылыра әмей кәлен отық суыдығар бәйлерін қолын олыр. Сақаларды бұнар спорт номер один ген бұл қамы бұл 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 қамсан өгіт отық суыдаге. Ол ең оғылыру бұл манды күліға өретекті, манды күске пропагандалы қанада. Илинен отоксу мәне үле болбатах. Манны кырахын үлега хорабут нелегеттен. Сәтте он агыс састах Мария Моисеева бараларын кытта тенге отоксандай бысылжара кейне сөхтөрөр. Ото бу үтчаттар поддержка лыйден хэджабын. Урту. Отон ахсыз токсыз кластан били отоксор этим. Ол агам эсери ветераны отон инвалидите первый группы. Инне гынан ул отоксубат дейт он ону биги оглар оксар этибит. Муны ябып болот. Күлей отоксоочулар күрәктегиләре кайдык быһылакты кытылларын менә хаңлас улуһын спортивный обществотан берсе дәтеле Виталий Пестрюков билендергә. Быелгы күрәк уратата дигән булар команда күрәк булбатак. Холыбыра урук күрәктәргә команданын күрәктәһәләр. Ул үтер эрҗоннар, жақталлар улыгы дигән команда кирәп булганына билеген булганына бир дилән састырның арасыннан. Сире ота бу атак бите лас ото хажимала нюра эти үчүгөй жилбиевке берадигинен баратурар барата беттеми болбатах анан механа баратан бу коннокта бетен түлгөтө бары болду деп. Эддеттен бала хыналы уран эрджоннор ветеран эрджоннор үс ота га деп. Онтон жакталдар ветеран жакталдар уну болуптар 2 ота. Кинерге бу манна тыга хайстыктын управлениетин сүрүн агрономы ким Василий Николаевич Бурнашов бригада төрүлөн манна 2 хунукта ата манна бартын замер орбуттары манна флажоктор менен турулар анар бу 3 сотай 2 сотай деген бар тарахтар 4 час биллебекке кирете аха уста күрөктеги түмүктөн
Kutur tığan büpütün kenne ulustağı tığı kahestivatın upravleniyetin specialistlara kim tühü otuqsubutun kəmeddi kaçıstıvanı sınalı girerler. Etikemge otuqsuatçılar etki ardıları gar kürektihi bolla, kırgıttar sürüyüge kutlastılar. Sardaroz'dan yer geldi. Hadi Anton Erjon kapsağayga soruyttaran kim kıyıqtağın bıhardılar. Kapsağayga 5 uol köyün külüste. Ama emehitten sılcar Tihan Timofeyev, Ivan Timofeyev onna obayın Avdi Timofeyev herelle ahtık kaytılan bastata. Күрәктәйге Кәлбит Джон күйлей тәрәһенен үрдүктүк сыналатылар. Қорабут нехлеген олықтоқтыра, сіз қағайыстыба үләйттірі, ғылжыттыры дәлей ағынан өлінін көрсібіттірі қайғалақ. Оның сүрін сыға бұл сорып көттен бейіне бұл үтчаттар бұтын түрі дүгестер бүтер ұхую. Оның келер кыстық бұтығар білімнені болы. Ол күрдік бейге 16 тұхынша ұнақ сүйені, 16 тұхынша сылғыны кыстыққа, 4-4 тұхынша тұрына оту, отта ұмыт келдер екті әқпет, бұйыл от үйінуді олыс үшігей. Оның бұйыл ұғыт жыл болан, ұғу ұл бұсердерін әл бәқтар. Оның бейге бұл тұғыр қотығыр бұл бұл әмәнің көмілі өкті жарық бұтыны жағы жаннар, келер көрінлерге өсет едек тәқтір дейін бейге сұғыл құрық тұрыр ауыд. Отықсуатшылар күріқтегілерін түмігінен арас номинациялары олықтатулар. Ол құрдық самай састақ күттатшы, әрелләх әдер отықсуатшы, самай ұрақ сірттен кәлбіт, отчуд, ұрас соллақ оқсуатшы. Күріқтеги вебсайт түмігінен қиылақтар бары сығалақ біристерінен нағырадыланылар. Күлей 2-тінші сүрбі өз үлі құтурынан отықсуға күріқтеги тәрәйіне өрі күтіғілілі ғытылан күттатшылар ғылжыттар астынан дұғыян тұрғастылар. Құтур бұрағынегар қалланды тұран берді. Еті құрды құрабыт қағайстыва құтуғатын қасыма ғай еннәқсері үлінен оқсулынна.